je naje gukizwa nje kuraba ko ari bya vrai cyangwa bigirisha kandi nasanze ari bya vrai. Iyo bitaba ari bya vrai mba napfuye nko kuva kera, ariko ubu sindiko mvuga ngo mpagaze aha ngo ndera, no. Hariho aho napfuye, hariho aho nshitse, kandi hariho niyo ndiko ndaje. Ijoro yo mu buzima bwanje nibeveye gutumanya kubera izo mwisi ziriyo ntitworinda kuza mu isengero dushaka veye y'ukurara dukanura, ariko itubere veye y'ukubonana n'Imana. Amen, haleluya. Rero wizigira Imana. Hari ijambo ngira ndagusomere cyo saba mu mama wacu Imelda Merida aba aritegura kugira tuje mu mwanya wo gushinga intahe kugira ngo twumve ivyo Imana ikora. Baritegura, ndabasomere mu Baheburayo, namwe bashobora kuhasanzura Abaheburayo 11. Inyuma ya Merida Didier ace yitegura nawe. Ese ashimwe cyane. Muragomba kumva ivyo Imana ikorera abandi. Udutunge hari itangazo tutatanze, kandi imisanzu abantu bakoraniye abantu benshi ni byiza kwitanga. Ese ashimwe. Nimba bitagenze ukundi nibaza yuko bugaye hanze, ariko ikintu twashaka kubabwira ni uko ubwiherero uri ngaha munsi, ucaho ukagenda gutya. Abatari bahazi, ucaho ukagenda uku. Ku ruhande rw'abagabo niho ushikira, ku ruhande rw'abakenyezi ni ikibanza cya kabiri haraboneka. Ese ashimwe cyane. Ndabifuriza rero inkomezi za mpwemu yera mu mpwemu no mu mubiri zo kumara rino joro usenga Imana. Twateguye guheza 12 z'agatondo, ntituza kuzirenza. Ese ashimwe cyane. Twateguye guheza 12 ntiturenza, Imana azadushoboza ntiturenza. Amen, haleluya. Abaheburayo 11:6. Shakamo agace ka kabiri ariko tusome wose. Kandi utizera ntibishoboka bayihimbara. Agace ka kabiri rero ndifuza ko tugafata twese neza, kuko uwegera Imana akwiye kwizera yuko iriho igaha impera abayirondera. Amen. Kuko uwegera Imana akwiye kwizera yuko iriho igaha impera abayirondera. Haleluya. Yesu ashimwe. Kagatushe keza kubera turi mu munsi w'umunezero, dusubire tukagiriranire. Umbwire uwari hafi yawe, Imana yiteguye kuguha impera kuko wayirondera. Vyiyumvireko Imana yiteguye kuguha impera kuko wayirondera. Amen. Je me demande, ndibaza mbega Imana ivuze ngo iri guha impera, wowe ubaza ko bisa gute? Bitegerezwa kuba bihambaye gusumba ibyo twateguye. Ibyo wadusengerera birenza, iguha ibihambaye gusumba. Amen. Bienvenue, karibu mu bwami bw'Imana, karibu mu mwanya mwiza n'Imana, karibu mu kugubwa neza kuva ku Mana, karibu mu mahoro y'Imana, karibu mu bwami bwa Data wa twese. Imana iriho kandi irahimbera abayirondera.
ashinga intahe ari hehe? Didier, dutangurane nawe. Muturabire mikro. Imana niyutiraho ikora ku mwanya wayo igasubika hageze umucerwa ikuramije yona wari mw'isezerano ibura amahoro. Bantu b'Imana ntunaje gushima Imana ku bintu Yesu yankoreye yarankijije yazima nari ngeze kure mukuru akira rwose. Iyo ndayishimira Yesu yankoreye icyo gitangaza. Nari ngeze ahantu habi hakomeye cyane, ariko n'inyuma ya karabaye Yesu arakora. Nagiye kwa muganga haragera aho bambwira bati indwara yawe yaramaze gukura cyane, wewe urambara ibikoti n'imipira byinshi n'abazoba kuzuba byinshi uzurambara kubera indwara yawe yaramaze gukura. Ariko ndashima uyo mwami ibitangaza yakoze. Maze gutaha navuze nti mwami Yesu, ni wewe unzi, uzivuka, uzi n'ipfa ryawe. Inzu yawe rero icyo ugomba kuyikoresha ubona hageze mu gutaha, ariko ubona nyifise umwanya wo gukora mu ngoro yawe ndagusabye uzome ukora igitangaza umpe kuba ndakora mu ngoro yawe. Umunsi uzobona bitagikunda ko nonda gukora ivyo uhagarika impemu yanjye nizire mw'isi, kuko nta bundi butunzi nzobasigaje hano mw'isi. Ni ukuri ndashima Yesu ko yarumvise ugusenga kwanjye. Tuyizere uyo mwanya igihe kiyo n'inyuma yaho bikaze cyane, aho nyene abagira atangura ibikorwa no kuyashira nkora igitangaza cyo kufurasi nta kuma mirwaye. Ni ukuri uyo mwanya agira neza. Ikindi kintu kigize kabiri kandi ngomba gushimira intahe bantu b'Imana, ndashima Imana yacu igenda iradukebura mu rukundo rwayo. Hariho ukuntu nagiye mu bo tuvukana kuko nabona yuko atari heza. Hanyuma rero Imana urukundo rwayo icyo yatubuze burya sicyo twokora. Harageze aho dushobora gusaba utuyoga umufasha wanjye, ndatumusaba sinkinwa kubera nabona bobo bantu, kandi yarampaye n'ukuri yarashoboye kumpa ibintu. Ndahamagara bene wacu tuvukane nimwikorere tuje kuraba abo muhira kugira tubakoranye tubahanure. Ariko twaragiye maze kuvayo gusa ari kuwa gatanu nshitse muhira ndaryama. Ariko ijoro ryo kuwa gatandatu nta mahoro narironsemo, nagize ndaryama nca ndota mbona ndi kw'isengero hariya twimuze. Hanyuma uyu nawe yari ngaha. Muribuka umunsi ntuzebiyane avuga ko Imana ibyo yamubwiye ubwo bimwe agaca avuga ati biza gusobanurwa na pasitori wanyu. Ujya munsi naze niwo munsi nari nayo ndabirota ca mbona uyu ndamubwirana, ariko aratanga udusimbo umwe wese yamuha agasimbo kiwe karimo uduharage twera. Umwe wese agasimbo kiwe, undi wese agasimbo kiwe. Mugo jewe ndabwira pasitori, ega pasitori jewe uyu ntiyampaye, mbwira Karere anzanira ikoti yanjye nayisize hariya ruguru twadusengera.
umunsi murazi ko haciye haba ahantu ho kwihana cyane. Hanyuma uwo munsi wa Mungu naratashe, ariko mu ijoro ryo kuwa mbere niho naciye nsubira kugira indoto, mbona umuntu yinjiye hajya mu muryango w'isengero aho. Hanyuma ngeze hajya hagati y'ya muntu ahagaze hariya, mbona uwundi ari hariya yambaye ibintu byera yitwikiriye cyane. Hanyuma wa muntu acarambaza ati tugira dukora ikibazo, nanjye icandishuranye burya twebwe nta kibazo ushobora gukora kiretse Yesu ari wagikora. Naciye mbona wa muntu yitwikiriye ibintu byera abyishishuriye gutya, arishishura cyabona havuyemo umuntu. Niho yacambwira ati subira gutorera utwatsi hariya mu rugo. Avuga nti Mana urakoze ko usubise ku gikorwa, ni ukuri ndashima iyo Mana yacu tugendera dukebura. Ariko murumva iyo koti nari nasize iyo ruguru ni ka gakiza. Ni ukuri tuve twoshira Imana, tugire n'ibyo Imana igendera tubuza tubyubahe rwose, kuko ni ukuri iradukebura. Rero naciye n'ibyo naciye nakira, ni ukuri Imana iradukunda. Ni nk'uko nari kugenda gukebura abo bene data mugabo hajyanye iyo nzoga, kubera ko aribyo byari ibyanje. Yesu abahetse agiye. Haleluya. Kire rwose n'ibindi bikuzibukiye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Akiza ab'imibembe, agakiza n'imitima. Sinzi ko mwumvise intangene irimo ibintu bibiri. Akiza yasima indwara y'umubiri, ngaho kandi Imana imukebura ibyo ashingiye intahe. Je ntabyo narinzi ibyo ashingiye intahe, imukebura ingene yagiye gukora ibintu adasanzwe ari ibyiwe. Hariho abantu bahora bibaza ngo kunywa utuyoga ntihabwe icubahiro cyane. Amen. Akire Igice we nuri umugabo muto ahagusiga. Imana ishimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ko tungana kurema ntibisa n'amen turiko turavuga, kandi amina isigura ati bimere nk'uko nyene. Tuvuze ati Imana ishimwe cyane, ifo kwishimwa kubera yuyo niyo nyene ikwiriye gushima. Ndi hano ndabihamya kubera ko narabibonye. Ushobora kuvuga ngo aha ndazi muri twese turaha hariho abashobora kuba bavuga ngo ibi bintu nibyo turiko turigirira n'amaprograme turiko turategura, twabateguriye kugira tubahe. Muga sibyo, reka twifashishe ijambo ry'Imana. Hariho Psaume 23, reka basinda yababwire muraza kuyasoma kubw'umwanya. Hariho Zaburi ya 23 bivuga ati uhoraho niwe mwungere wanje sinzokena. Turakoresha kandi Efesiens 2:10 mu Banyefeso igice cya kabiri Efesiens 2:10 havuga ngo kuko turi ibiremwa byiwe twaremwe muri Kristo Yesu kugira ngo dukore ibikorwa vyiwe ivyo yashizeho kugira ngo tubigenderemo. Hanyuma irindi jambo rya nyuma ni jambo riri muri Apocalypse hariya ku rupapuro rwa nyuma 22:11 havuga hati abezwa mubandanye kwezwa n'abandura mubandanye kwiyanduza, mu gico mwomenya mwese ndaza vuba nzanye ingero umwe wese kuco yakoze kindi alfa na omega. Donc nkaho tuzomuhungira ari ku ntango kandi ari meme alafu. Rero jewe intahe yanje hagaze hano nshinga intahe
ku by'Imana yakoze. Icya mbere novuga ko ari nk'ibintu ni byinshi uretse iby'Imana idukorera ko ari ibintu byinshi rwose mugabo mvuga bike. Ikintu cya mbere ni ikintu aba bantu bavuye bamwe bari bavuye aho imbere mwababonye abantu baje barahagarara imbere barabasengera n'agakiza. Nta yindi ngabire n'imwe, nta kindi kintu na kimwe woshobora kuronka kiramplasa agakiza. Nta kindi kintu na kimwe ndabivuga neza. Uti gute? Jewe ndi umwana wa kane dans une famille y'abantu batandatu. Famille yacu twari abakatolika, twari abakatolika kandi mbashaka bivuge gute, je nari serieux kubera ikintu cyose ngerageza kwinjiramo ndagerageza kukibamo serieux. Mugabo rero hariho ikintu bita agakiza gatandukanye n'ikintu twita amadini. Hariho abakatolika, hariho abapantekoti, hariho za vivante, hariho za bombeje. Agakiza ni ikintu tudashobora kwitiranya n'ibyo bintu bibiri. Urashobora kuvukira wanashaka dufate nk'abana ba pasiteri wacu, igihe batazifatira ingingo ntibashobora kuvuga ngo twavutse dukijijwe, kandi ntibazovuga ati nakijijwe via mama, tinakijije biciye muri mama. Icyo rero ni ikintu cya mbere gihambaye nshingira intahe, kubera ko jewe bivanye n'ibihe aho navukiye siho nakuriye. Twakuriye Igitega. Abantu baba bamaze kubona Igitega, bazi Igitega ukuntu hameze, boba bahari. Igitega haraboshwe, yego haraboshwe n'ibyaha by'akaboregwe n'urumogi, haraboshwe n'ubusambanyi ku bajene, kandi ndazi n'ingozi haraboshwe. Ndabona mwatangaye muriko murandavuga ati agomba avuga iki. Je ndavuga Imana kubera Imana yarabikoze. Ofete je nakuri Igitega mu rugendo rwanje rw'ubuzima narize umuziki, ndamenya kuvuza gitari, hanyuma icyo gitari canja mu barasamani. Muratwenze mugabo c'est la réalité. Donc la safarisme ni ikintu kimeze nka ntuze nk'idini. Nk'uko urabona nk'uko ama-eglise afise ingingo ngenderwako ko bimeze, kuno byorganije navyo nyene biraorganije, kandi bakubwira bati ilfo yuko mugira usenga. Hajya barasenga Imana, mugabo rero ikintu kibi bakora bakubwira ati ntuje muri eglise, ati ntuje muri eglise, wewe bibaza kuri rya verse ivuga iti uzoje mu cyumba cyawe usenge, Imana ibonera mu mpisho izokwishura mu mpisho. Ibyo narabibayemo imyaka atari mike, ndamara imyaka donke ntakorana muri eglise. Aje nari katolika, ndaheba katolika, sinagiye no mu ishengero twita ngo riz'abakizwa. Ariko après donc twe duhura tugira repetition, barazana amajambo y'Imana tukavugana tukamedita. Mugabo la meditation y'abo bantu ntiyasa n'iyo ngaha aya. Donc umedita bivanye n'iki? Bivanye bien sûr n'ibyo wafashe, nabyumva ibyo bafata murabizi. Baramedita ku ijambo ry'Imana rikavuga ukuri mu gitabo, tukarimedita. Ikintu cyaje kunkiza n'igiki, cyaje kunkura muri ibyo bintu.
bavuze umunsi w'ijambo rimwe twama tuvuga no ngaha ati uko wa munsi urushiriza kuba kwegera ati kuba ariko namwe murushiriza gukorana. Jewe nk'umu intellectuelle nshitse muhira ndibwira ati none gukorana kubera bo gukorana bavuga ko ari uko guhura tukaganira ijambo ry'Imana kandi bakagutegeka gusenga. Ndavuga ati none uku gukorana bavuga ni ibi bya vrai. Aho oyi ncafata ingingo ati Mana jewe ngomba nsubire kuza mu nzu yawe. Entretemps nari narinze muri lycée iri sous convention y'ababatiste. Rumva ivyo naraba muri eglise kubw'ingufu kubera mu babatiste usibye muri eglise bagukura amanota ni mu musema bagukura 20 point en éducation bagufasha utagiye gusenga. Rumva wari oblige ubikunda wabireka kujayo. Kandi rero hajya kuza mu ishengero ngaha ntihabuza abaje ngaha ayi swat bawuzi iyo baja canke abandi baje kumviriza umuziki canke abamizisye baje kumviriza ngene tuvuza nabi n'ingene tuvuza neza canke abaje kuraba ibindi. Hariho abavuga ngo muri bombeje hari abakobwa beza, amamotivasiyo ni menshi. Mugabo nagomba ndababwire ukaba waje ngaha bakaba baguhamagaye utaramwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, ukaba utahagurutse muri ba bandi baje ngaha. Donc twese twarabipinga twavuga ati ubu n'ububono, twavuga ati ni ububabironi, tibi bintu tibigiye ati ni ububono, ni ibibesho by'abapasitori, ni utuntu nyene begeranije kugira bashobore kudukoroniza. Ariko biciye muri rirya sengesho rizi simple basubiyemo ngaha ayo mengo n'utujambo nyene pasiteri wacu yababwira bagasubiramo. Yesu niho yashize urufunguruzo rw'ibintu byose, niho yashize urufunguruzo rw'ubuzima, niho yashize urufunguruzo, niho yashize depart nshasha. Sinzi depart mu kirundi ukuntu ba intango nshasha. Urashobora kuba donc hariho verset biblique discussion yabaye entre Yesu na Nikodemu. Sinzi ko mwe muyizi. Nikodemu yamwigisha, yari mu pastori nk'uko abapastori bacu yarazi ko abizi, ariko Yesu acamubwira ikintu gishasha ati dutavuka ubwa kabiri ntaho uzogera, vuka ubwa kabiri. Nawe abaza ati novuka gute? Jewe umugabo nosubira mu nda ya mama. Burya kuvuka ubwa kabiri biri muri rirya jambo. Aya majambo bene data basubiyemo twese ntitwabitahura, batubwira tubisubiremo twibaza ati ibyo nta kamaro, reka mpfe gusubiramo. Mugabo ntiza ko mugabo je veux dire ko hinyegeje mu buzima. Je mu gukizwa kwanje rumva nari nafashe ingingo mbwa sinabona ati none ncabandanya hehe. Je ne savais pas quoi faire, sinari nzi icyo gukora. Mugabo naciye mvugana kubera nari maze kubihonja hahandi mu musema twagenda ku nguvu. Ndavuga ati nzoja kuraba ko bya bintu ari bya vrai cyangwa ari byo batubesha. Nukuri n'ubuzima. Hariho abajene ngaha muvuga ngo muri abifreshere tibi byo gukizwa n'iby'abatama. Hariho abavuga ati byo gukizwa n'iby'abanyakirundi hariya. Turi ngaha hamwe n'abandi bose turashinga intahe. Gukizwa ntibiraba uvuka, ntibiraba classe sociale. Sinzi kuntu umuryango uvukamo, swate uvuka mu batunzi cyangwa uvuka mu baki cyangwa uvuka mu batware bajya aba guverineri n'abaki n'abaminisitiri. Wewe udafashe ingingo ngo wakirese umwami n'ukiza urapfuye turakubuze. Kubera umunsi Yesu yagarutse azoraba teste abahisemo kunkurikira, apana bimwe babahitiyemwo abiwabo. Donc muri ibyo ngomba ndababwire refruit z'agakiza maze kuronka. Jewe ibyamwa by'agakiza maze kubona. Donc urumva hari igihe uba uri ngaho ukavuga ati iby'ubuzima mbona bwanse, simbona iyo biva niyo bija. Ariko ngomba ndababwire urashobora kuba
wewe uravye hirya no hino ubona ataho bizova gutera imbere. Urashobora kubona bivanye n'aho wumva hariho umukozi w'Imana ngaho akunda kutubwira ngo ahantu avuka ngo unahabonye ngo nyene urumva n'ahantu nawe nyene arinze ahavuga ati kuba twarashitse aho Ingozi ni igitangaza c'Imana. Nukuri ngomba ndakubwire yuko Yesu arafise umuzigo, arafise ivari zirimo amakado yaduteguriye. Mugabo nahawe ho kugira iki? Ho gufata ingingo yo kumukurikira ukamwizera, ukizera yuko ibyo akubwira ari ukuri, ukizera ati jewe ndaguhaye ubuzima bwanje aba ari wowe ujere. Hariho abantu bavuga ngo agakiza, ngo abakizwa ngo nabagono, ngo ibi bintu ngo nibyo twigira, ariko ngoma ndababwira iki? Hariho ibintu byanditse mu ijambo ry'Imana aha twe turiko turabenefisya, turiko turaryohererwa. Hariho umunyenga turiko turarya, wewe ukiri hanze utaramenya, uzoguma uvuga ngo ibi bintu ibyo ngo sibyo, ngo ibyo sibyo, gushika igihe wadesize, igihe wahisemo ukaza ukabyakira. Jewe narahejeje ishuri universite, donc entreta mu rugendo rw'amashure jewe vraiment naramenya neza sans problème. Mugabo urumva ikibazo nari mfise, navuga ati none je ko ndiko ndiga nzoronka akazi gute, nzogahabwa nande, ko atawe iwacu, ko atanaka azompamagara, bizogenda gute? Camfata ingingo ati jewe nzokwiga gushika naho akazi ariko kazondondera, kanyironderere ti kubera singira uzoncira inzira, singira uzokama, singira uzompamagara, singira uzondangira ati hariya hariho apere d'offre. Mugabo kurya tuvyiyumvira siko bimeze, kubera Imana ni Imana yacu nyene. Kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo ku butaraba n'urusoro mu nda ya mama wawe Imana yari ikuzi. Kandi yari ikuzi, yari izi n'ibyo uzobamwo, yari izi imigambi igufitiye imigambi myiza. Irisifi yo kuyizera gusa, kubera Imana imeze nk'ukuntu ikurindiriye ahantu, irarindiriye ishanje amaboko ati je ndamurindiriye aze. Wowe ukagenda ukayerera gushika igihe uzodekuvura yuko Imana ariyo yonyene ifise bimwe byose ushaka. Je narahejeje universite ndavuga ati none je bizogenda gute? Ca ndidesida, ca mpitana ndarondera dosi, ca ndava Bujumbura, je mbuka mu Kayanza, muga mu makomine hariya muga ncaza mu Kayanza ville. Ndidirija kw'ishure rimwe, ndamubwira ati jeje gusaba akazi. Bambwira bati nta kazi kahari, baranatwenga ngo umuprefe arahamagara directeur, wewe uno muhungu ngo aje gusaba akazi. Ndababwira ati jeje gusaba akazi, ngo nta kahari. Tisawa ntacu, ndadepoza dosi, tiharimwo inimero ya telefone, nikaboneka muzobwira. Ca ndisubirira i Bujumbura. Je rero sinzi icyabaye, Imana iri hejuru yamize ibyayo, haciye haba umuvurungano hagati y'abaprofeseri bigisha les cours techniques, baca baraheba akazi, bavuga ngo twe turahagaritse. Bahevye akazi, je mba ndaronse akazi, nari nibereye i Bujumbura, nza numva banterefonye ngo ngo nta hantu wadepoje, je nadepoje ahantu henshi, ndetse mumbwiye ni hehe? Ngo mu Kayanza. Nababwira ati ego naradepoje, baca ndagenda ndigisha, narahigishije imyaka 2, hanyuma amapere d'offre akagumaza depoza mwacamwe yandadacamo, harahabura haza apere d'offre yo muri BCB. Muri BCB ndagenda ndadepoza, turakora ikibazo. Je nasenga Imana mvuga ati ndagiye gukora kugira sinze ni ry'umuhari, ndagiye gukora n'ahandi ibyo by'amabanke, ndazi yuko bafise abo bahaye ubuzi ntabo byova. Ndagenda ndakora, nza numva umunsi w'izina baranterefonye ngo felicitation, ngo waratoye examen, ikibazo haciye imyaka 4 ndi muri BCB.
mugabo ijoro gudirwa nkiri hahandi navukira ndavyo navuye aho navukiye ndavyo naciye uko byagendana kwa kundi kwa kwizera kwanje nari mfise nari nzi ko akazi ariko kazondondera atakuntu na kumwe noronka akazi kagira canonka akazi Imana inzaniye impaye gutyo atamuntu ansabiye atamuganga unsabiye iyo nyari myihereye ikadotakira nicyo gituma nshimira intaha Imana ntera intege abashomeri bashobora kuba bari hano nukuri Imana irafise ibyo yaguteguriye ni umwanya gusa kandi igihe umwanya wavuyeho iry'Imana izokuzanira kandi uzobibona hariho abantu bicaye aha bashobora kuba bavuga ngo uri kurishima uri kugira iki je sindiko ndishima ndiko mvuga ibintu bizima narabonye Imana nzima Imana iyo nyene igukura y'ibikuzi ibyo urimo byose bikuzi ni nayo mpamvu je nahisemo kuyikurikira sinzi wewe ariko nahisemo kuyikurikira no kuyishingira intaha no kuyibwira ibyanje byose byaba bingoye byaba byoroshe ikindi naco nahisemo ni ukuyikorera uti gute gukorera Imana birafise sekirite biduha birafise umutekano biduha uti gute ukorera Imana hariho ibintu bimwe usanga bikurinda hariho n'ibyo dufate uguyemo uca utegerezwa kuyigarukako n'ingoga ukorera Imana urashobora kwiyumvira ati je numva hamwe Satani agomba kuneshe ukaca wiyumvira ati jewe cyo nzoba mpagaze imbere y'Imana nzoba ndiko ndakorera Imana cyangwa dufate ukanagwa no mwico cyangwa ubwo uca wibuka ati Imana yanje tera bandabiguye mu mbabarira n'ukuri ntabara kugira nsubire kubandanya n'ukuri dukorera Imana kimwe cya mbere cyoco nakivuze uyiha ubugingo bwawe Jesi nifuza yuko uku kuntu twakoraniye aha hantu hari uwosubira inyuma uko nyene bivuye mu ma integrale bivuye mu kwiyumvira cyane hariho abanyamugi turiyumvira ku kintu icyo ari cyo cyose tukavuga ati reka ndakirabe tuburyo iki kintu nicyo uzosanga n'ukuri waricereje twese je hari igihe naciye mvuga ati none ibi bintu ko navutse bavuga ngo hariho abihanye ngo hariho abakijijwe kubera ko Imana itampaye kubimenya abo kubera nasanze ari ubuzima bene data nukuri ni ubuzima bwa vrai je naje gukizwa nje kuraba ko ari bya vrai cyangwa bigirisha kandi nasanze ari bya vrai iyo bitaba ari bya vrai mba navuye nko kuva kera ariko ubu sindiko mvuga ngo mpagaze aho ngo ndera no hariho aho navuye hariho aho nshitse kandi hariho niyo ndiko ndaje Imana cyo nababwira cyo n'umurinzi duhamagarirwa kuyikorera rero kuyihesha icyubahiro ikindi nacyo mu buzima bwanje uko kuntu ubuzima bwaba bumeze nyene ukuntu nyene urabona urashobora kuhavansa ubuzima butameze neza ibyo twita uburyo butameze neza byanyigishije nje kudahamurwa n'intuze no kubura amafaranga byumva amafaranga ikintu bita amafaranga ni ikintu kitangerageza cyane uti gute urashobora kuba atayo ufise kandi ukaba ufise besoin quelconque je nize kubera narabayeho ata amafaranga menshi mfise ya Mana igenda irandokora bica bimpa sinzi ko byoba byampaye umutima ugumye cyangwa byampaye kwizera cyane Imana mugano kwizera cyane Imana amafaranga yaza ataza ndakubwira ati wewe nyamba embezi iri ngaho ntashobora kuyisatisfeza cyangwa ati reka mbe ndayishyira ahantu wewe nturaba revo yanje mugani w'abajene si revo yanje ninashika kw'irevo nzoheza ndagukonsoma donc na mahoro Imana itanga
donc ce sont les fruits ni ivyamwa by'agakiza kubera imana iriho kandi ni ya vrai nukuri nabahamagarira bantu muri hano urashobora kuba ufise ishengero ryawe utarafata ingingo nukuri ndaguhamagara urabe mu maguru mashi ufata ingingo wakire Yesu nk'umwami n'umukiza kandi umuhe ubuzima bwawe bwose niho ibyo byose mvuze uzosanga byabaye bizokubako nk'uko nyene kubera mutse uko womengo si ukwizera womengo sinizeye. Ibyo twumvise si byo twamutumye kuvuga nibyo wenyine yabanyemo n'Imana kandi numvise ahantu mpwemu yaraguma akora cyane ni ukwemera kwakira Yesu kuko ariho hari urufunguzo rwa byose kuba hari umuntu avuga ati rega bamwe ba mbere bajeje ntaraheza kubyiyumvira nawe ukiritse ikiganza tugufashe wakire Yesu yatubwiye ko bitavana na han social bivana n'uko iyo uvuka hakaze canke hari hasi bivana n'uko uri mw'isi kandi uri caremwe gikomoka kuri Adamu na Eva kubw'ivyo ntawe uzotsinda urubanza rw'Imana turetse uwizeye Yesu Kristo ukiritse ikiganza tukakubona tukagufasha gusenga nawe wakire Yesu niwawurira nk'umuntu w'umunyabwenge ntawe tujaniranije urabandanya ivyiyumvire bigire umutekano w'ubuzima bwawe mu rugendo rwawe Yesu ashimwe cyane duce dusubira dukeze babandi mwahisemo kugira iryo sengesho bahejeje kutubwira no gushimangira ko ari urufunguzo rwa byose dukomere Imana amashyi yawe. Amen. Yesu ashimwe. Murabyuka ko twaje gukesha kanura rero. Amen. Kanura. Amaso yawe Imana irahe gukomera ukanure usenge mu izina rya Yesu. Twakire Miburo Josephine nawe ashingira intahe Yesu inyuma yo ngaho turaza guca abandi boca baba bariteguye nabadufasha tuca ducishamo utazira Imana nakomeza urugendo hanyuma tuje turaba sketch agakino kateguwe bace baba bariteguye. Yesu ashimwe. Nyuma yaho turaza gusubira kuvugana ibindi. Yesu ashimwe rwose. Nihenze gato iyi ntahe ivuyemo ica dusangira ijambo ry'umwaka. Amen. Uwo mwaka witwa gute kuri twebwe? Uyu mwaka tuzobaho turongowe n'iki muri rusange tuzaca tugisangira mu mwanya uza. Nari kuvuga Miburo Sophie none navuze Miburo Josephine nafatanije abantu babiri. Reka tuce twakira uwatanguye naje. Bibiliya ivuga ngo mwewe yaramaze kuza abatama n'abatamakazi bazobona ibyo beretse bazorota inzozi. Amen. Lusi mu rugendo rwiwe rwo gukurikirana wome n'ibyari byose yaraburanirwa ntiyaraguwe neza yarasonza ariko yamugumye
yamugumye inyuma ariko yamugumye inyuma mbega wewe uri muri Yesu umukurikira uvuga ngo iki ugeze mu bikomeye mbese urahagarara ugashinga intare yo kumugumako cyangwa wihitiremo gusubira inyuma hakwera gusubira inyuma inyuma ni habi niwemere ugwe inyuma ya Yesu niwemere ugwe inyuma ya Yesu inyuma y'ibyo byose yaraguwe neza kuko yihanganye guma muri Yesu no muyikomeye azokwishura ibyo wihanganiye azokwishura ibyo wihanganiye Imana ishimwe cyane rero umva nshima Imana tungejeje uno munsi nkiri muzima kandi nkiri mu gakiza sinabizi uko uzogera muri mwaka nkiri muzima abantu benshi barabizi ngaha nze gushingira intaha Imana ko yahishije umutima byari ibintu bikomeye cyane rero nararwaye cyane ndarwara umutima kandi nama kwa muganga nakunda kugenda mu ijoro nkararayo bakamensera umuntu nkacana kandi nkaca ntanga amahera menshi katabona yapfuye muganga ndashima Imana Yesu naramukuye inyuma Yesu sinigeze ndamupima no mu bikomeye naguma ngenda ariko Yesu ararangiye umva nshima Imana ko yankijije igihe kimwe rero jewe naragwaye ndagenda mu bitaro baza barambura byanka bakabambwira ngo ninze kuraba ko ngwaye diyabete ndavuga ati none aya mahera je nzoyakura yo kwipimisha diyabete ko byari bikwiye hariho abantu bakorera Imana mw'iri sengero burya mutanababona mutavuga ngo umuntu arimo arakorera Imana aho yibereye aca haba umuntu ambwira ngo jya uraza ngo nze ndakujane ndagupimisha agiye kumpimisha agasanga singwaye nanjye nari ngeze ku gihe kuko iyi ntahe nari ngeze kuyisinga agato gatoya ko gukira ubwatsi nari bwakire rwose anjanye ibuye maze kumpima nari nsigaye ngenda nakaranga muntu ngo ahantu nzotembaga bace bantora batiriwe barakorwa n'ukuntu ahantu narashobora kumara indwi yose ntatora itiro bisa umutwe nawo niko wapima nk'ibiro nokwikorera umunsi wose ijoro ryose haba no ku murango sinigera sinzira nkarara kwibarabara kugira ngo akayaga kunsaba mugaye Yesu ntiyigeze ambekura Yesu yagumanye na twese kandi kenshi sinasiba gusenga naranza bakabona nza gusenga naho ndiho ngenda n'umuntu kuvuga ati ndahindukira mw'ibarabara muganga ndaguma aho mvuye ibuye biranka arambwira ati none ko byasubigira ngo tuburonda bihetse by'abaganga ko bari barampaye n'urupapuro wo kurira twa tunini twa buri munsi tuburonda bihetse ngire negera Imana wewe yanyakiye bifite muri ambulance shikana muri ari kuwa kabiri nawe wewe warabizi kuko niwe nagiye kubwira ngo ndapfuye ari kuwa kabiri amasengesho yo kuwa kabiri gituma ndayakunda niho natabari ntandaza ndatuka ku isengero biranka atawe umutara akarandugana akaranshikana ngeze hajya twahora gusengana ncambaza akarenze kurinda n'umubiri ndamubwira ngo pasiteri ndagenda ndodoye kuruga vuze ngo karibu atarambwira ngo karibu uyo namubwiye ati je ndapfuye sinamubwiye ngo rero namubwiye ngo ndapfuye nawe acabona ngo mwizina rya Yesu n'uruhugu ko yarabona ingene nari meze nari sigaye ngenda nunamye n'iyi mikorofone ari kuyikora akikorokera hasi acaranyicarika ahantu rero nituze abantu bakundemesha ndamubwira ingene bimeze ko kuva ku wa kabiri kugera ku wundi wa kabiri sinari bwigere sinzira nararanice ahantu kwibara kubera mba kwibarabara nicara imbere y'umuryango kugira umuyaga wose uturanca umutwe wowo ngira indwi yo kudasinzira nawe umutwe wowo wagiye mwinshi mawe rero wanje akaransengera rero rero ujya no muhira abantu bose mvuze ngo mawe barakuromba mvuze no muri korali mvuze ngo mawe baransengera mba mvuze akaransengera aransengera aruhuka yongera avuga aruhuka yongera avuga acarambwira ngo tugende rero ngo gusenga masa nimba wamenga niwe byatiro yari yararimbuze sise muhira narasinziriye wa mutwe waciye ugenda nta n'umutwe ndasuka gutwara muri na nyuma baranyise arukoze waciye rukiruko ni n'umuriro warumva mu magwaru bakuvuga hace hasa
rero ndataha ntacyo muganga aguma wumva umutwe warakize kubera kwa muganga bari barambutse umunyu barambutse amavuta barambutse inzoga kubera yo nagiye inzoga ntanywa agapiripiri barambutse ibintu byose bibaho barabivuga rimwe ntabwo rimwe ntabwo ndaguma mfite ubwoba nyene bwo kutagira umunyu ikindi gihe turahwana na mawe arasambaza mbega n'ubu n'imitende mbwira ati je n'imitende mugabo nta munyu ninjyamo n'amavuta baho muraki amaze kumbwira gutyo naciye mpagarara kuyizeye ndagenda ntangura kurya umunyu njya kubuza kega njya kubuza kega n'utuvuta dukeya ndababwira kugeza ubu ndamaze nk'amezi indwi indya umunyu atamwidogo na bya binini nta n'ikindi n'urupapuro narabitaye kandi ndababwira abantu babizi ni mw'uyu mwaka wose wo kuva mu kwa gatanu ndahuye n'intambara zikomeye kandi n'ubu buzigihari muga sinigera numva ngo ndatirimutse ngo mbure n'amahoro ngo ndabuze n'iki ndashima Imana ntarinze gushima Imana umwaka w'ubugingo busagutse ngo natanguye gusengera mu mwuka ati Imana uyu mwaka kuba ubuze bito nanjye uzompe kutangaje umuntu n'amavuta kuko nari nashobora kuzuwa aho ngahuriye masanga hari ko sinavuga cyo kujyana n'ibyo ndabiriye nabura amahoro mugabo ngashima Imana inzi wawe uranga buri byo ushaka byose hari baragenda ku rubanza muri korali bakajya mbona kubera nkari muhira abana mukumi ibihano uvuye muri uwanda kahise na neza nasanga bakubise nk'umuntu atamenya numva wameza n'ibihano bampa ariko ubu byasaba buteke byasaba giriki genda bijya kandi ntacyumva icyo nizeye nuko Yesu yanyuze imbere yo gushima Imana icyo Imana yankoreye uyu mwaka w'ubugingo busagutse namwe wambereye umwaka wambereye umwaka mwiza hama uyu mwaka ntanguye uzome kuyikorera nzengume inyuma yazo nzenze inyuma ya Yesu kuba yankoreye ibikomeye Yesu abareza Yesu ashimwe amumugisha amukingira izindi ndwara mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Yesu ashimwe akora ibi. Haleluya. Mu muco w'Imana ingabire zacu n'amataranto yacu bizokorera Imana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Kuvuga ngo zangabire y'amataranto bizokayangana birasira umuco ahacuze umwiza imitima ya benshi itabagwe imiryango yacu itabagwe igihugu cyacu itabagwe tubivuze mu izina rya Yesu abiduhaye amen. Ibyo bifise icegeranyo tuvuga ngo uzokubera umwaka wo gukorera Imana rero amen. Tuzobivuga ko byinshi mugabo mu bintu bigize ishengero rifise ubuzima hari ikintu cyitwa kuba urugingo rufise ubuzima amen. Urugingo rwose rutaruregera rurakora ururegera no muri mwene ngira n'igisharitse ntabyo nzi neza ariko urugingo rwose ruri ku mubiri rufise ubuzima rutakongataye rurakora. Rero wakira umwaka wo kuba urugingo rwiza ruri ku mubiri wa Kristo rukora ingabire zawe zikayangane zitanga umuco mu izina rya Yesu. Amataranto yawe akayangane atanga umuco mu izina rya Yesu. Isoma Matayo 5. Amen. Korera Imana nta buhombe burimo ukorera Imana nta buhombe burimo ubikora ubikunze maze wirabire. 15:16 Nabodomeka itara ngo baryubike kw'igisimbo ariko barishira ku gitereko cyaryo ngo riboneshereze abari mu nzu bose. Abe ari ku muco wanyu ubonesha imbere
y'abantu ngo babone ibikorwa byanyu byiza bahimbaze so mu ijuru. Imana ishimwe cyane. Babone ibikorwa byanyu byiza bahimbaze so wo mu ijuru. Amen. Yesu ashimwe cyane. Kumbura urafise ibintu bikubwira ati ceceka we nta byawe, nawe bibwira uti shwi ko ari Imana ibivuze bizokunda. Amen. Yesu ashimwe hewe. Kumbura amajwi y'amacana yo kubwira ati wewe wonyine ufise izetarara, wewe hari ingabire za mwemwe ufise, nta na mwemwe ufise, wewe nta byawe, wewe nta byawe. Hewe Imana ivuze ukabyakira urabibona. Wakira umwaka mwiza, wakira umwaka w'inkomezi, wakira umwaka amatarano yawe yari yarazimye nk'ayubitswe kugisimbo akayangana, n'ingabire zawe zikayangane, ibyisimbo byari tubitseko n'ibya Satani biveko, wewe ucanire abatabona babone izina ryawe. Amen. Kavuze rwose ako kantu twakire umwaka frere. Umwaka w'umuco. Nituririza umwaka w'umuco. Umwaka w'umuco. Umwaka w'umuco. Amen. Twakirane ngo turi umuco ukayangana. Turi umuco ukayangana. Mugumye ibintu byanyu murabe ko muzi neza aho biri. Batuzimiriza amatara hariya. Nimukupe electricity, muzimye amatara. Hanyuma abafise udutelefone muce mutwatsa udutoroshi. Zimwe. Karabara. Nyarutse wataratsa amatoroshi. Mbega icyo ndakizimya gute? Zibiri zica. Murashobora kubona akamaro k'umuco. Hariho ikimurika hano. Izina riratubwira. Abafise umuco mu telefone bamurike. Voilà. Ingene imisi uboneka nk'akalumiere nk'umuco w'imishiraga benshi. Raba icyo utanga ahacize umwiza, raba ingene ibyizigiro bigaruka, mbere utwo tuntu dusa neza turyoshe kureba kandi ari duto. Wowe uryoshe mw'isi, wowe umuco n'umunyu w'isi. Akamaro k'umuco. Icyo Imana yatugize mu isi kirahambaye. Ntitugomba kubyubika ko mubehe. Imana iguhaye umwaka wo kugira akamaro. Ubu ikimazi mu izina rya Yesu. Amen. Nakoze kugamburuka, nakoze kwatsa udutara. Turakira umwaka w'umuco. Tuzogendera umuco. Turi abana b'umuco. Ku muco barikwiza. Sibyo none.
abambara amapijama bayambarira ahatabona. Alo, twa duhuzu tubonerana tudashika hose batwambarira ahatabona. Ku muco barambara neza ngo amaso ya bose arababona, kandi uba ugomba ko bakubona bataruha mu mitima. Twakire hahe nziza mu izina rya Yesu. Amen. Aleluya. Ndazi ko Imana izobishitsa, ndazi ko Imana izobikora, ndazi ko abavyakiriye muzobibona. Imana ivuga rimwe, uvyumvise bikamuviramo incuro ibihumbi by'ibikorwa by'Imana. Umwaka w'umuco mu izina rya Yesu Kristo. Aho uzoja hose uzokuba mu vyibuka uti genda umuco, kandi ni mu mwaka w'umuco. Ivyanje bitosa neza. Haleluya. Mana yacu ibintu byose bidasa neza ubidukurireho. Turagira ibintu bisa neza biri presentable, ibintu bishobora guseruka mu maso y'abantu benshi, bikaba byiza mu izina rya Yesu Kristo. Kuva mu kwa mbere k'uyu mwaka, ukwa kabiri, ukwa gatatu, ukwa kane, ukwa gatanu, ukwa gatandatu, ukw'indwi, ukw'umunani, ukw'icenda, ukw'icumi, ukw'icumi na rimwe, ukw'icumi na kabiri. Mumundira mukava hasi nyene mukagumbira uwo mwaka. Aleluya. Aleluya. Erega hariho Imana ijiwuzanye. Gumbira iyo Mana. Merci Jésus. Oh, Alléluia. Imana igukuriyeho ibikengereza n'ibiteye isoni. Akamara amaza. Yo. Mwebwe ndabona umuntu afise isoni, agwaje uwiwe agiye ku bitaro, ariko ishuka afise munani ashobora kubitwara ku bitaro. Irateye isoni. Bene ivyo biravuyeho mu izina rya Yesu. Hahandi ufise umengo ugerageza kwipfuka ntibahabone, wakira ibihe vyiza bishasha bitangura.
abahora batsindwa mu muco harimo inkomezi ugiye gutsinda kuko Imana aho umunsi wawe wahora yihisha umuco urarashe isaka by'imbaraganiye amahoro ku bantu b'Imana, amahoro ku bantu b'Imana. Tuguhaye icyubahiro Data, tugushimira ibyo uriko urakora. Wakoze gukuraho isoni. Umuco wawe mwami twaronse umunezero mu buntu bwawe bwinshi twaronse ubuzima waduhaye ibyizigiro bisha maze umubabaro ibitwenge waduhaye ibyizigiro bisha maze uhindura umubabaro ibitwenge. Turagushimiye mwami, turaguhaye icubahiro, turakiriye umwaka mwiza uduhaye, turagumbiye mwami kubaho kwawe, turagumbiye imigambi yawe. Haleluya, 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 haleluya. Ishati kugira ngo apfuke aho hantu, oya kuturinda gupfuka, ibintu birahinduka mu izina rya Yesu. Mwiyumvire umuntu kuko azi ko ikirato munsi catobotse ikambambiri yaheze ntashobora kubahuka gupfukama ngo bamurabire munsi y'ikirato. N'ahantu ho kwipfukapfuka no kwinyegeza bitewe n'ubumaramara. Tumira umutima wawe wakira ico Imana iriko iravuga. Ukinjira mu nzu bakura ibirato ugatinya kubikura ku ishesheti ryawe. Nindi nkuru ino rikuru riri hanze, ugomba n'uwo byubahuka. Hari ibintu bisa n'ibyo mu buzima bugaragara bikuweho mu izina rya Yesu. Imana yaravuganye natwe kandi n'ukuri Imana n'umwizigirwa. Ibyo yakoze mu mwaka uhetse kuko yari yabivuze biraturemesha, tukumva n'ibindi yavuze kuri uyu mwaka nabyo bizoba. Sinonige ndabishingira intare, ariko kandi nagenda nkubwire ngo uyu muco turiko turavuga kandi turiko turabwirwa ushika no muri utwo tuntu turiko turumvira hano, ni umuco witeguriye kuguhindura wewe nyene umuco, urakamurikira benshi mu izina rya Yesu. Ntukabe umwiza, ntugatuma abantu bazazanirwa, udutuma abantu batomokerwa.
bamenye inzira y'ukuri n'itari y'ukuri mu izina rya Yesu Kristo. Dusenge, mbashaka kubasengera kubw'uyu mwaka. Haleluya. Mana ishimwe. Niyo handi tuza kuronka akanya dusengere ibintu kimwe kimwe. Jengira nsenge muri rusange. Haleluya. Data mu izina rya Yesu Kristo turaguhaye ubuzima bwacu kubw'uyu mwaka. Eraba turi ngaho imbere yawe n'ishikanwa ribereye ry'iwawe wokoresha icyo ushaka. None mpwemu yera ushimirwe imigambi yose ufise, ushimirwe ijambo ryawe ryiza, ushimirwe icyo uhisemo kutugabira, ushimirwe uyu muco uturasiriye mu gihugu cy'umwiza, kuko isi yose yugarijwe n'umwiza, ariko twebwe tugabiye umuco turabiguhereye icyubahiro. Mwami Imana nziza watumenye kandi watwiyumviriye ko icyubahiro ni icyawe. Turagushimiye ko ibyo uvuga bizogaragara, turagushimiye ko ibikorwa byawe bizoshika kure. Turagushimiye Mwami Yesu Kristo ingene abantu benshi bazotabarwa bagakurwa Mwami mu mitego bari barimwo kubera ishengero ryawe, kubera abana bawe. Turagushimiye Mwami yera ibintu witeguriye gukora. Turagushimiye amahoro uzanye, uko Mwami muco wawe harimo amahoro. Turagushimiye rero amahoro, umutuzo, umutekano, kutagira ubwoba utugabiye. Turagushimiye Mwami yera ingene uzokora ibikomeye karinda abantu bagutsitagurika, ahubwo ukabaha guhagarara nk'umuco umurikira benshi. Icyubahiro ni icyawe, inganji ni iyawe. Urakoze kubiteye isoni ibimaramaza by'ibyaha by'ibyago ukuyeho. Turaguhaye icyubahiro. Imana nziza, turagira umwaka mwiza, umwaka wawe wo gukora. Ngo turabana umurango kandi ku murango barakora, abakora bakora ku murango. Rero turagushimiye ko duhaye akaryo keza, bonne opportunité yo kugukorera. Turagushimiye ko duhaye Mwami, turagushimiye inzira uzobicishamo, turagushimiye ingene uzogenda udebloka ivyari biri bloke, ivyari bizibiye ukabiziburura. Turagushimiye ingene uzogenda urakora ibitangaje mu buzima bwacu, ubuzima bw'abana bawe. Icyubahiro ni icyawe. Turagushimiye imiryango yacu uzogirira neza. Turagushimiye abacu, abo dukorana, abo tubana. Yesu, turagushimiye igihugu cyacu turagikuragije. Yesu, uyu muco uzoshika kure kure rwose. Mwami urakoze, turakwizigiye kandi umuco Mwami n'uduhaye natwe turawakiriye. Ni mu izina rya Yesu Kristo tubisenze twizeye. Amen, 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 amen. Haleluya. Mushobora kwicara. Imana ihabwe icyubahiro cyane. Abantu bakunda kwandika n'abatabikunda muzobikunde, ni byiza birafasha. Ngomba kubabwira isezerano rimwe numvanye Imana yacu. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe cyane. Tangura gutya: mbega mwebwe nimusasira amatongo yanyu mukayagirira neza? Mbega mwebwe nimusasira amatongo yanyu mukayagirira neza? Uzoba umwaka wo gutabira uruzabibu no kurworohereza. Nzorutabira inshuro nyinshi rwose. Iryo jambo risubiramo inshuro nyinshi. Nzorutabira. Ndarurinde kwama ibijabija. Kaburungu. Nzorutabira. Point d'exclamation. Insukoni zarwo zizoryoha. Kaburungu. Ruzokwama inshuro zibiri. Niko mvutse.
ibirwonona ndaruzitirire rukomeye. Nzorurinda ibirwonona ndaruzitirire rukomeye. Uruzabibu rw'Imana, haleluya. Akaburungu. Nzorupfuka ndarurinda inkukura. Akaburungu. Ndarukwegereremo uruzi ruruvomere. Ndaruvomere. Ndarukwegereremo uruzi ndaruvomere. Luka 13:8. Umwaka wo kugirirwa neza, pour plus porter des fruits, kugira ngo zimwame cane, et plus abondant et de meilleure qualité, ivyamwa bigwiriye kandi vy'akanovera karyoshe gusumba. Gerageje kubishira mu Kirundi, iryo ryari riri mu Gifaransa. Nababwira ibindi ntimuze mugire ngo wa muzi ko utari wabivuze, namwe nahise yo kubivuga byose, ariko iryo nari numvisemo genda ndaribahaye. Umwaka uheze Imana yatubwiye turi mu isengesho nkaya uguheza umwaka ibintu bitandukanye, kandi ibyo yakoze yarabikoze. Yesu ashimwe. Haleluya. Mugabo shingiye ndababwira ikintu kiboneka kandi muzobona. Mugabo uzokirabira iwawe, ndahisemo kukirabira iwawe, uzukirabira iwacu, tuze kukirabira ku bavyizeye. Ariko sinari nifuza yuko urinda kubirabira ku bantu, nashaka uzobisuzumira iwawe. Imana yaravuganiye nanje kuri aka gace k'Ingahaguza. Ndahabona ikintu ntashobora kukubwira neza, ariko ijwi ryakurikiye niryo ndakubwira. Uno mwaka w'ubutunzi. Bye bye bukene, bye bye bukene, bye bye bukene, bye bye bukene. Karibu butunzi. Sawa. Karibu butunzi, karibu butunzi, karibu butunzi, karibu butunzi. Umutima wanje uranezerwa iyo nibutse imirimo yawe Mana.
kigaruke ku Mana. Abagororotsi baratakamvye Uhoraho abakiriza amaboko yose uko ari Imana ishoboye hafi y'abafise imitima irenze kandi bwiza n'abafise imitima ijajaburitse uri Mana yumva uri Mana yishura aho umwana w'umuntu ananiwe. Amen. Mu by'ukuri ibintu by'Imana birakaze, biragoye kumva ibintu nk'ibyo uhagaze mu Burundi itariki tugeze, ariko iyi bivuga ese ubasha bwo kubikora. Amen. Ntitugomba kubyura imbwa zo kwifuza isho si twebwe, ahubwo gusa wowe udutekereza imbere y'Imana, uce mu nzira z'ukuri zose ikurangiye, hanyuma uze uraba aho uhurira n'ico kintu. Sibyo none batubwiye ngo ni nk'aho Imana yoba ikurindiriye ahantu mwe yashinze intara, Imana imeze nk'iyikurindiriye ahantu, hanyuma ikaba itekeye amakado menshi yo kuguhereza. Wewe ubandanye gusa ucire mu nzira y'ukuri, uze uraba aho muhurira n'iryo jambo. Imana ishemagizwe itugiriye ubwo buntu. Haleluya. Amahoro y'Imana abane nawe. Turazigamishije Mwami ibikorwa abana bawe bakora, turazigamishije Mwami ubwenge wabahaye, turazigamishije Mwami kukubaha k'umwe wese, turazigamishije Mwami ibyabo, amatongo, amazu, turazigamishije Mwami imiryango yabo. Yesu turagushimiye yuko uvuga ukongera ugashitsa, turagushimiye ingene uzorinda abantu Mwami kwisanga mu madepanse atarabereye kubaho, ukenera gutanga ubutunzi bwabo mu bitari bikenewe. Turagushimiye inzu uzobicishamo kugira ngo Mwami n'ikibano cacu gitabara. Mwami kutugiriye neza, tuboneye akaryo ko gusengera igihugu duhagazemo, kututugirire neza Mwami. Birateye isoni umuntu ukoresheje ubwenge busanzwe, birateye isoni kwiyumvira yuko hari icohinduka, biteye amakenga menshi, ariko wowe uri Imana ishobora gukora nk'uko wakoze muri ca gihe c'Abisirayeli ubageze ahantu barya abana babo, ariko Mwami urahindura ibihe. Rero turagushimiye kuri Imana igira neza. Ndasengera imitima itekanye, ndasengera imitima ikurindiriye, ndasengera imitima ikubaha muri byose. Yesu kuko uri umwizigirwa, ndasengera imitima imurikiwe na wa muco, kandi nayo ikamurikira abandi. Cubahiro Mwami icawe, feza n'inzahabu ibyawe. Ndagushimiye Mwami abantu ugiriye neza, kugira ngo iryo jambo ribe iryawe. Mu izina ryawe Yesu Kristo dusenze.